Kenapa ya? Gua kagak laku-laku. Gimana sih caranya biar laku? Maksud lu biar ganteng gitu? Iya, Pet. Gimana ya? Apa gua operasi plastik aja kali ya? Gak usah. Kemahalan itu. Modal gope doang lu bisa ganteng. Hah? Serius lu? Cuman gope doang? Gimana caranya emang? Nih, lu punya gope nih ya. Oh, Lu lihat kan dong cewek depan lo? Iya. Terpikat sama gua. Gua jadi ganteng nih ntar. Yaudah, coba. Ayo. Lah, ayo. Oke. Aja. Mana? Biasa ngomong. Nih. Ganteng banget sih kamu. Dasar bocah PA.